Nayo arengete obukonyi bwo kugendereria amasomo nigo egatia bariki kurwase county ya Kisii babere bakonyora amaigerio igoro yoko bwatoka chiroboti gose igoro yokurika chiroboti ekerobono gose babere bagosemiwa igoro yokurengania abasubati nabo igo abasacha omo maigerio ayo nigabere gakobwatokwa ne kiombe kyobomo bwechikanisa National Council of Churches of Kenya murobere korekana ase kanisa ya Getembe Church of God ogetambukiro kyaberege ko kerwa nabariki abo bateri nababere bawesemya mange ayo arachiye ko bakonya ase amatukarbosyo asuburari bwabo muri keto Mildred Mumanyi no roboti rwaso bwime egati yabariki amangana kurwa ase county ya Kisii nigo banyora amaigerio gwetera ase kiombe getenete chikanisa imensi ya Kenya kia National Council of Churches of Kenya gose NCCK igoro yokwena na libagalire ngaine asaba sacha amona basubati omunyakerogo bwechikanisa cheke Anglikana asorosagerwa apa South Nyanza John Omangi igatebire ekerenga kiamageria yo ase arugo segeta gucha sabali kyamangana gucha kolenganania abasacha amona basubati ekero bagokora emigano yabo ase boigatebire ekanisa negenderere gosemia abantu igoro yokolenganania abantu bonse rero ni otwabwate training yabalikia amangana aria Church of God ekorawa na NCCK Kisii County awu ndamo chairman ni gotokora nembi yamana asaba mintu ba media wachicha asamorokereria yo alengo kuneringana igoro ya gender sensitivity ase oko report igo abune kanisa tuatemire bo balance nga ntobwate amangana gender ase kanisa Anglican Church unabona odora 50 kwa 50 asilimia 50 abaraye barabasacha 50% n'abaswati 50% niyo tokobona abantu ba media na barabu balance boigonga ase borai bwabo ase media fraternity mbabwate gender balance na gender sensitivity agarba ku report ya amangana abo na ndemne kanisa ntogenderete nonye nturayikera onsi nigo tokogenda tukoimisa ngari nganeri ndigenderere igitwa kerase Boigo omunyakerogo bwabariki amangana kurwa orogongo rwa Gusii nigo aganya ekiombe kya NCCK bucha kubeka emerobulyo bune yeiga asoko ene kyabuna abariki bonsingo manyabale ubuya bwo kwali baga lirenganaine asabasacha amona basubati tokwera ninga na kitoranyara ko batokora amangana toko report to gender sensitive tutari gupagwa abangina n'abagaka n'abana n'abamura abaiseke once toko batreat kwari because nigo bare new sources baito nainde nigo bakora amangana mayaso gukora amagenderero ye country yaito ya Kenya nona tuatebire nga guchibosio gaiga to ikatoba eri bagana abaro banyara ko bagukwana ande nabaro baba bare mugukwana kero bayiriri kondo mbakondo ko bakoboringa nkibono ngocha gukwana rero osabanga nainde nga kiende nainde barete kandi bunaka ye sababu abariki nabange bare Gusii nainde tari bonse banyara ko bakaba trained ase chinga kecho nigo abariki kurwa ase bitaseni au bakambya ase omoroborega ase batebamba chekonyora libagaligi yali okorototana kumanya emechando yabangina anene mono abangina bali bare ase oborai to wakera NCCK mbya mono ase training yega batwa muna abariki amangana ba Gusii ese training yentwanyara ko batogosoma muna toko nyara ko korachi story chiko nyara ko uplift abangina bari ni leadership asoborai na boigo ko bring out emechando eri abangina bagwetera se society ese community yaito twagokira se okocha se training ya lero ya funded na NCCK tukira batabangalinga abasubati abagwetere changamoto chinyinge kero kena se mazingira tokinera twaligeria abasubati from another perspective twaligeria kero kena abasubati na bakorosi ndage na kadhalika lakini si ya chenchiri kulipota lya egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Mumanyi.